if you please stand up so we can read the scriptures. Si se pueden poner de pie para leer la escritura. Our main scripture is in the book of Acts chapter 1, Acts chapter 2, verse 1 to verse 4. Nuestra principal escritura está en Hechos 1. I'll be reading from New King James Version. Voy a leer de la New King James Version. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven, as of rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then appeared to them divided tongues, as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos unánimes juntos. Y de repente vino del cielo un estruendo como de un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados. Y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos. Y fueron todos llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en otras lenguas, según el Espíritu les daba que hablasen. Let us pray. Oremos. Heavenly Father, we thank you Padre, te damos gracias for this beautiful day, por este hermoso día, this beautiful morning por este hermoso momento that you bring us together en el cual nos has traído juntos in worship en adoración and to listen to your word. y para escuchar tu palabra. We thank you for everything that you have done so far Te damos gracias por todo lo que tú has hecho hasta and ahora. committing this precious time into your presence. Y cometemos este momento precioso en tus manos. I ask you, O Heavenly Father, Te pido, Padre Celestial, that you prepare the heart of your sons and daughters you have gathered this morning. que prepares el corazón de tus hijos e hijas que están reunidos esta mañana. May their heart be a fertile ground, Que su corazón, that will receive your word and produce forth fruit. que reciban tu palabra y retengan fruto. And I pray, Holy Spirit, that you move in our midst. Y oro, Espíritu Santo, que tú te muevas en nuestro medio. You'll touch and prepare every heart and mind. Que tú toques y preparas cada corazón y mente. And I pray over every assignment of the enemy, Y oro en contra todo esquema del enemigo, of distractions, de distracción, of hijack the mind and the thought of your sons and daughters out of this place. que quiera dañar los pensamientos de tus hijos y tu hija que están en este I lugar. run the null and void in the name of Los Jesus. anulo en el nombre de Jesús. Holy Spirit, Espíritu Santo, anoint my mouth of clay. unge mi mente esta mañana. May your word to flow like a river, Que tu palabra fluya como un río. to bless and empower your church. Que para bendecir a tu iglesia. In Jesus' mighty name we are praying. En el nombre poderoso de Jesús. oramos. Amen. Amén. You may take a seat, please. Pueden sentarse, por favor. Today is a special day. Hoy es un día especial. It's a Sunday that believers around the world are celebrating a Pentecost. Un domingo en el cual los cristianos o creyentes alrededor del mundo están celebrando The Pentecostés, birth of the church. el nacimiento de la iglesia. Of the church of our Lord Jesus Christ La iglesia de nuestro Señor Jesucristo wasn't born through human traditions, no nació a través de tradiciones humanas, not through human wisdom, no a través de sabiduría humana, not through
religious tradition, no a través de tradiciones but religiosas, through the power of Holy Spirit. pero por el poder del Espíritu That the church Santo. was born. Así la iglesia nació. The same transformation happened in today. Esa misma transformación ocurre hoy. And the Holy Spirit gave a birth to the church. Cuando el Espíritu Santo da nacimiento a la iglesia, After the resurrection of our Lord Jesus Christ, después de la resurrección de nuestro Señor Jesucristo, it took him 40 days. tomó 40 días. In 40 days, Jesus was still on earth. En 40 días Jesús todavía estaba en la tierra. He appeared to his disciples great number of times. Se les apareció a sus discípulos por muchas veces. After 40 days, he was ascended to heaven. Después de 40 días estaba ascendiendo al cielo. The disciples, they were witness of seeing ascension of Jesus. Los discípulos estaban viendo la ascensión de Jesús. It was a glorious time. Fue un tiempo glorioso. But before he headed to the Father, Pero antes de ir al Padre, he gave them a promise les dio una promesa of Holy Spirit. del Espíritu Santo. He told them, Les dijo, it is for your advantage for me to go, es para su beneficio que yo me vaya. so that I can talk to the Father to send the Holy Spirit. Así que les dijo que el Padre les va a enviar el Espíritu. And we all remember, Y ustedes recordarán, prior to that, antes de eso, John the Baptist Juan el Bautista testified about it. testificó acerca de eso. And when Jesus was going to be baptized, Y cuando Jesús fue bautizado, he spoke to his audience habló a su audiencia and telling them, y les dijo, I baptizing you in water, yo bautizo a ustedes con agua, but the one who is coming after me pero aquel que viene detrás de is mí more powerful than I. es más poderoso que yo. He is going to baptize you Él les bautizará in spirit and fire. con Espíritu Santo y fuego. And the day of Pentecost Y en el día de was the Pentecostés fulfillment fue el cumplimiento of that prophecy. de esa profecía. Was a fulfillment Fue el cumplimiento of what God de lo que Dios gave to prophet Joel. le dijo al profeta Joel. At the end of time, Al final de los tiempos is going to pour out his spirit voy a derramar mi espíritu into every flesh. sobre toda carne. That prophecy was fulfilled Esa profecía fue in the cumplida day of Pentecost. en el día de They were Pentecostés. all together Estaban todos juntos in the very same place y en el mismo lugar where Jesus Christ promised them donde Jesús les prometió in Jerusalem. en Jerusalén. They were together Estaban in juntos the upper room. en el aposento alto. There were 120 Habían 120 disciples of our Lord Jesus Christ discípulos de nuestro Señor who Jesucristo. were coming together, Estaban juntos waiting for that promise esperando por esa promesa to be fulfilled. para que se cumpliera. The Bible says La Biblia they dice were in unity, que estaban en unidad, they were in love, estaban en amor, they were in one accord. estaban en un acuerdo. They're waiting for 10 days. Esperaron por 10 días. The 10 days Los 10 días was the day of waiting. eran los días de esperar. And he told them, Y les dijo, do nothing, no hagan nada, wait. esperen. Do you know the church? Usted sabe, en la iglesia, People that have a problem of waiting. la gente tiene problema de esperar. Now, waiting, Ahora esperar, when someone is waiting for, I'll give you example, probably a bus les voy a dar un ejemplo cuando alguien espera por el or a bus, train, por un tren. they are seeing that they are losing the time. Ellos sienten que están perdiendo el tiempo. When you are waiting the traffic, Cuando usted espera en el tráfico just checking for the time, you see that you are behind the time. y usted ve que está detrás del tiempo, We are living the time where everything's going so fast. estamos viviendo en el tiempo en que todas las cosas van rápido. We don't want to miss out any minutes. No queremos perder ningún minuto.
And we don't want to miss any second. No queremos perder ningún segundo. Everything is fast. Todo es rápido. We live in fast generation, fast society. Vivimos en una generación rápida. Waiting is really a problem for us. Esperar es un problema grande para nosotros, Including church. incluso la iglesia. But waiting of God Pero con Dios is something different. es algo diferente. When we are waiting upon the Lord, Cuando estamos esperando en el Señor, during that time of waiting, en ese tiempo de espera, you are in prayer. usted está orando, You are in His presence. está en su presencia. It's not a time of distraction, No hay un momento de but it's a distracción. time of being in His presence. Es un momento de estar en su presencia. While you are waiting, God is working on something precious. Cuando usted está esperando, Dios está trabajando en algo precioso. Prophet Isaiah understood that. El profeta Isaías entendió eso. That's why he wrote to us Es por eso que él nos in the escribió book of Isaiah, en el libro de Isaías, chapter 40, verse 31. Chapter 40, verse en 31. el capítulo 40, versículo 1. Those who wait upon the Lord Aquellos que esperan en el shall Señor renew their strength. tendrán nueva fuerza. They shall mount up with the wing like eagles. Se levantarán con águilas como alas de águila. They shall run, not be weary, No correrán y no se cansarán. and walk, not faint. Y no se desmayarán. He understood that. Él entendió eso. Waiting in the presence of God, Esperando en la experiencia de Dios, He empowers. en poder, nos da poder. This is what was happening. Esto es lo que estaba They ocurriendo. were waiting for the promise. Estaban esperando por la promesa. And while they were waiting, Y mientras estaban they were esperando, encouraging one another. estaban alentándose unos a otros. And they were also in fear. Y estaban también en They temor. were afraid. Tenían temor In one room, en una habitación, waiting and esperando afraid. y con temor. Afraid of their own lives. Temor de sus propias vidas. They were uncertain, Estaban inciertos, even though they had a promise. inclusive teniendo una promesa. But they were confused. Estaban confundidos. Hallelujah. Hallelujah. Aleluya. They were waiting for the fulfillment. Estaban esperando por el cumplimiento. Why? Because God was about to establish His church. ¿Por qué? Porque Dios estaba a punto de establecer su iglesia. And they have to wait Y tenían que esperar in prayer, en oración, in unity, en unidad in obedience y en obediencia before the Lord. delante del Señor. And as they were waiting, A medida que esperaban, after 10 days después de 10 días, from the resurrection up to on the Pentecost was 50 days. desde la resurrección a Pentecostés, pasaron 50 días. The atmosphere was different before Pentecost. La atmósfera era diferente antes de Pentecostés. But when the Spirit came, it changed everything. Pero cuando el Espíritu vino, cambió todo. You know, the Bible says in Psalm 133, verse 1. Sabe, la Biblia dice en el Salmo 123, versículo 1, I'll paraphrase that. la voy a parafrasear. It's good for the brethren to dwell together in unity. Es bueno para los hermanos estar juntos y en armonía. In verse 3, they say that's where God command the blessing. Es ahí donde Dios envía su bendición. They were in unity. Estaban en unidad, They were in love. estaban en amor And they were prayerful. y estaban en And they oración. were praying. Estaban orando And all of them, they were waiting for one thing. y todos ellos estaban esperando por una cosa, The promise of God to come. la promesa de Dios que viniera. Many churches today, Muchas iglesias hoy they want to experience the power of Pentecost, quieren experimentar el poder de the Pentecostés, power of Holy Spirit. el poder del Espíritu Santo, But yet there's no unity. pero no hay unidad. Many churches today, Muchas iglesias they hoy want to be moved by the power of Holy Spirit. quieren ser movidas por el poder del But there's no Espíritu, life of prayer.
pero no tienen tiempo para orar. Many churches today, Muchas iglesias hoy they want the power of God, quieren el poder de Dios, but there's no obedience. pero no hay Many obediencia. churches today, Muchas they iglesias want the hoy power of God, quieren el poder de Dios, but there's no love. pero no hay But amor. the Bible is telling us, La Biblia nos we dice, have seen all those elements cuando vemos todos esos elementos, was with them. que estaba con ellos, They were waiting. estaban And esperando. when the Holy Spirit came, Y cuando el Espíritu Santo vino, it did not only come upon the apostles, no vino solamente sobre los discípulos, but upon all. sobre todos. The Bible says upon all of them. La Biblia dice sobre todos ellos. They were filled with the fire. Sintieron el fuego, se There was a- llenaron de fuego. Was a flame of fire in the head of each and every one of them. Una lengua de fuego sobre la cabeza de cada uno de ellos. Amen. Amén. Amen. Amén. The fire, El fuego. they could not minister. Je- Jesus gave a promise, Jesús les dio una promesa, as our brother Russell shared with us. como el hermano Razo nos dijo a nosotros. Matthew 28:18. Mateo 28, versículo Go 18. around the world, make disciples. Vayan alrededor del mundo a ser discípulos. But Jesus told them to wait. Pero Jesús les dijo, esperen, Do nothing. no hagan nada, Wait esperen until the promise will come. hasta que la promesa venga, Until the Holy Spirit will come. que el Espíritu Santo venga. Then you'll be my witness. Entonces me serán testigos. They needed that fire. Necesitan ese fuego. The Bible says, La Biblia dice, when the Holy Spirit came upon them, cuando el Espíritu Santo vino sobre they ellos, were all speaking in tongue. todos hablaban en lenguas. And as people, Y como la gente it was during a Pentecost festival. fue durante la fiesta de Pentecostés. Remember, Pentecost did not start on that day Re- of the effusion of Holy Spirit. Recuerden que Pentecostés no comenzó en aquel día en que el Espíritu Santo vino, Because it was one feast that the Jewish they used to celebrate. porque era una de las fiestas que los judíos tenían que celebrar. But everything was a shadow. We've seen the fulfillment on that day of Acts chapter 2. Pero podemos ver que todo fue el cumplimiento de Hechos capítulo 2. The Bible says La Biblia dice, they were speaking in the tongue, and all people who gathered together, when they heard the noise, they could understand, they could hear the first time the good news in their own languages. toda la gente que estaba de diferentes lugares, cuando comenzaron a hablar en nuevas lenguas, ellos se dieron cuenta que estaban hablando en sus propios lenguajes. They could understand the good news in their own language. Podían entender las buenas nuevas en su propio lenguaje. They came from every different part of the world. Ellos venían de las diferentes partes del mundo. The Bible says that the Arabs, they were able to hear in their own language. La Biblia dice que ellos eran capaces de escucharle, entenderles en su propio idioma. Was not only in Hebrew, No era solamente en hebreo. we have seen the movement that bringing destruction in the church and believing that you have to say only Yeshua or Yahweh so that God can listen to you or Holy Spirit can move. Hemos visto un movimiento que solamente pueden decir que Jesús o Yeshua, solamente si hablas en hebreo, Dios te va a escuchar. The plan of God was everyone to hear the good news in their own language. El plan de Dios era que todos les oyeran en sus propias lenguas. And everyone to call his name by their own language. Que todos clamaran su nombre en su propia lengua. And we have seen the transformation power upon the apostles.
y vimos este poder que vino sobre los apóstoles. When the Holy Spirit came upon them, Cuando el Espíritu Santo vino sobre ellos, everything were transformed. todas las cosas fueron transformadas. Things were changed. Ellos fueron cambiados. The disciples, they were afraid, running away for their lives now. They were bored. Los discípulos que estaban huyendo por sus vidas ahora tenían autoridad. You know, the Holy Spirit really changed and transformed lives. Usted sabe, el Espíritu Santo transforma vidas. In the book of Judges, chapter 6, from verse 11, En el libro de Jueces, capítulo 6, versículo 11, when the angel of the Lord appeared to Gideon, cuando el ángel del Señor le apareció a Gedeón, and Gideon was going to hide his grain for the Midianite not to see them. Gedeón iba a esconder lo que es el trigo de los madianitas para que no lo llevaran. He was threshing the wheat in the winepress in order to hide it from the Midianite, as the scripture declares. Estaba labrando el trigo y lo quiso esconder de los madianitas. But the angels, when the angels appeared to him, Pero uno de los ángeles apareció a él he called him a mighty warrior, y le dijo, poderoso hombre valiente, a man, mighty man of valor. hombre de valor. Now that was opposite Fue la parte opuesta to a fearful man. que le dijo a un hombre que tenía temor. But things had changed in his life. Pero las cosas cambiaron en sus vidas. Not when the angels were speaking to him, No cuando el ángel estaba hablando a but él, when the Holy Spirit, the Spirit of the Lord, came upon him. pero cuando el Espíritu del Señor vino sobre él. That way his life was changed. En ese momento su vida fue cambiada. He was empowered Estaba empoderado and was ready to do the mission that the Lord has trusted him to do. y estaba preparado para hacer el ministerio que Dios le había mandado hacer. The mission wasn't the easy missions. La misión no era una misión fácil. God told him, say, I'm going to deliver my people from your hand. I will use you. Dios le dijo que iba a librar a su pueblo y lo iba a usar a él. And if you look at his own descriptions, Si usted mira su propia descripción, and saying that his tribe is one of the little tribes in the nation of Israel. una de las tribus más pequeñas de Israel, He said that Manasseh is one of the little tribes. dice que Manasés es una de las tribus menores de And Israel. he is also one of the least in his father's house. Y él dice que es el más pequeño de la casa de su padre. He could not believe that something good, or it could be the instrument that God can use for his glory. Y él creía que como algo grande Dios podía usar para su gloria. But the destiny of God was to use him, Pero el destino de Dios era usarlo a él. but could not happen without the Holy Spirit. Pero no podía pasar sin el Espíritu Santo. When the Holy Spirit came upon him, Cuando el Espíritu Santo vino sobre él, he became a fearless man. se convirtió en un hombre sin temor. He made him a warrior. Lo hizo un guerrero. He gave him a courage. Le dio coraje. Or the timid man become bold. El hombre tímido fue un hombre poderoso, He fuerte. received a supernatural power Recibió un poder sobrenatural upon him. sobre él. The Bible says in the book of Acts chapter 2 verse 17, La Biblia dice en el libro de Hechos, capítulo 2, versículo 17, and it shall come to pass in the last days, says the Lord, that I will pour out my spirit on all flesh. y en los postreros días, dice Dios, derramaré de mi espíritu sobre toda carne. And this was that fulfillment. Y eso fue
aquel cumplimiento. The Bible says, La Biblia dice, Apostle Peter, el apóstol Pedro, who was afraid, quien tenía miedo, who denied our Lord Jesus Christ before a young girl, que él negó a Jesucristo delante de una joven 3 times, 3 veces, but on that day, pero en aquel día, after receiving the fire of Holy Spirit, después de recibir el fuego del Espíritu Santo, he stood up before the crowd of people, se levantó delante de la gente, calling them llamándoles men of Galilee, hombres de Galilea, because people are confused. porque la gente estaba confundida. They say probably they are drunk with alcohol. Quizás ellos decían están ebrios de alcohol. He told them, no, Él les dijo no, these people, they are not drunk for alcohol. ellos no están ebrios, But this is the fulfillment pero este es el cumplimiento of the promise of God. de la promesa de Dios 3:7, Joe. que se vino de Joel. This is the fulfillment of the promise. Este es el cumplimiento de la And promesa. Jesus Christ of the Nazareth, Jesucristo de Nazaret, who came and dwell amongst you, que vino y habitó en medio de ustedes, God used for miracle and wonders. que Dios usó con milagros y maravillas. And you, Y with ustedes, the help of the Gentiles, con la ayuda de los gentiles, you have killed him. ustedes lo You mataron, crucified him. lo crucificaron. God raised him from the dead. Dios lo levantó de la And he muerte glorified y him. le glorificó. Through him, A través de él, power has been given unto el us. poder ha sido dado a And through this nosotros. Jesus, Y a través de este that I'm Jesús, standing before you, yo me paro delante de ustedes. ministering the word of God. Es para predicar la palabra de Dios. The Bible says La Biblia dice over 3,000 people, que sobre 3,000 personas they accepted Jesus aceptaron a Jesús as Lord and Savior that day. como Señor y Salvador He aquel día. wasn't afraid No tenía miedo of the Jew. de los He judíos. wasn't afraid No tenía miedo of the authority. de todo, de fallar, de la autoridad. But he ministered the word of God with power and authority. Pero él administró la palabra de Dios con poder y Because the autoridad. Holy Spirit Porque el Espíritu was Santo upon him. estaba sobre él. The Holy Spirit El Espíritu Santo filled him. lo llenó. And the Bible says, Y la Biblia dice then they dwell in prayer again. que estaban habitando en oración They were juntos. in fellowship, Estaban en comunión, breaking of bread. compartiendo, rompiendo el pan. And the Holy Spirit was moving in a very special way in their lives. Y el Espíritu Santo se estaba moviendo de una forma especial en sus vidas. I'll jump in there. I'm going to close here because of our time. Voy a cerrar aquí por causa del tiempo. The true Pentecost church El verdadero Pentecostés bring a fire of the Spirit, trae el poder del bring Espíritu, the gift of Spirit, trae los dones del Espíritu and bring also order. y también trae orden. I'm going to read 1 Corinthians chapter 14, verse 39. Voy a leer 1 de Corintios capítulo 15 versículo 49. Therefore, brethren, Por lo tanto, hermanos, desire earnestly to prophesy, and do not forbid to speak with tongues. así que hermanos, procurad profetizar y no impidáis el hablar lenguas. Now, as the church of our living God, Como la iglesia de nuestro Dios viviente, we have to continue tenemos que to continuar, walk in the Spirit. caminar en el We Espíritu. need to desire Holy Spirit. Necesitamos desear el Espíritu. Without Him, we can't do anything. Sin Él no podemos hacer nada. Holy Spirit bring power. El Espíritu Santo trae poder. I'll give you just a few example. Les voy a dar algunos ejemplos. Or one example. because Un of time. ejemplo. I was in early 20 Estaba en mis tiempos de 20 años on fire en fuego, while the country was in a war. mientras el país estaba en guerra.
While, as a young man, you go out, you don't know if you can come back. Usted sabe como un hombre joven salía y no sabía si iba a volver. Every young man was, obliged to go and serve in the army. Todos los jóvenes estaban obligados y enrolarse en el ejército. And as for me and my few friends, Y para mí y mis amigos, we're doing evangelization. estábamos haciendo, estábamos evangelizando. And in the communist country as well, Y era un país comunista también, Angola. Angola. And we encounter a lot of things, Y encontramos muchas cosas, a lot of opposition, mucha oposición, including shooting. inclusive disparar. And guess what? ¿Y sabe qué? Shooting. I've been shot 3 times in 3 different opportunities, different occasions. Me dispararon 3 veces en 3 diferentes ocasiones, But the bullet wasn't coming out. pero las balas no salían. And in all occasions, they were afraid. Y en todas las ocasiones tenían Instead miedo. of me being afraid of them, they become afraid of me. Y quizás ellos tenían miedo de mí. Well, they shoot and that was machine gun. They shoot at you and me, nothing came out, Ellos me dispararon a mí y nada salió. and they shoot on top, the bullet goes up. Y dispararon arriba y las balas salieron. They became afraid of me. Y así ellos me tuvieron miedo. Every time when they will see me, they'll never even stop me again. Y cada vez que ellos me veían, no me paraban nunca. Why it's happened? It happened because of the power of Holy Spirit. Lo que pasó, pasó por el poder del Espíritu Santo. When the Holy Spirit came upon us, He empowered us. Y cuando el Espíritu Santo viene sobre nosotros, The- nos empodera. That spirit of fear is gone. Y ese temor se va. And the power of Holy Spirit, that boldness come upon us. Y ese poder del Espíritu Santo, esa fuerza viene I've sobre been in the nosotros. place where, I challenges witches. Y he sido bendecido. He confrontado brujas. And tell them that, I have Jesus in me. Y les dije, tengo a Jesús And the en Holy mí. Spirit is with me. Y el Espíritu Santo está en mí. If you doubt and you try me. Y si ustedes dudan, pruébenme. And they did. Y ellos lo hicieron. And I'm not going to go up to them, but they did. Y ellos la hicieron. And this is what it gave me the confidence of trusting Jesus and trusting the power of Holy Spirit. Y eso a mí me dio la confianza de confiar en Jesús y confiar en el poder del Espíritu Santo. I trust God. Confío en And I Dios trust the power of Holy Spirit. y confío en el poder del Espíritu And Santo. I've seen the work of Holy Spirit. Y he visto el trabajo del Espíritu Santo. You guys in the Western society, Ustedes en la sociedad del Occidente you have everything. tienen todo, But churches here need something. pero la iglesia aquí necesita algo. I need to get back into the Constitution. Tenemos que volver a la Constitución antigua. Our Constitution, which is the Word of God Nuestra Constitución, que es la palabra de Dios and the promises of God. y las promesas de Dios. Church was born out of fire. La iglesia nació de fuego. Can we please stand up or close here? Church was Se- born out of fire. Se pueden parar, vamos a terminar. La iglesia nació del fuego. Church wasn't born, out of a freezer. La iglesia no nació de una frisa, de un refrigerador. You cannot walk in the church. You feel like you are in a funeral. Usted no puede caminar en la iglesia como que si viene a un funeral. But we need to be the man and the woman of fire. Necesitamos ser un hombre, una mujer de fuego.
the conditions is given to all those who believe in Jesus. Las condiciones son para todos aquellos que han creído en Jesucristo. Yes, we are living in a society that we are challenged by the law and the rules that the government has been bringing. Yo sé que estamos viviendo con los desafíos y de las leyes que el gobierno tiene, The Holy Spirit, He empower us with a strategy and the anointing to go through that. pero el Espíritu Santo nos empodera y nos unge para superar eso. The church is here to bring transformation in the world. La iglesia tiene que traer transformación al mundo. I guarantee you, Le garantizo, those who are in leadership of this country, todos aquellos que están en este país, if they have seen the power of Holy Spirit moving the life of church, si ellos ven el poder del Espíritu Santo moviéndose en la vida de la it's iglesia, going to change a lot of things in this country. va a cambiar muchas cosas en este país. But the church need to be awake. Pero el cambio tiene que ser despertar. Let us close our eyes. Oremos, cerremos nuestros ojos. The church needs more of the Holy Spirit. La iglesia necesita más del Espíritu The church Santo. needs more of the fire. La iglesia necesita más del fuego. Is the fire is burning, Está el Upon fuego you. quemando sobre usted or your fire has been extinguished already? o el fuego ya se ha apagado. Pray that the Holy Spirit to reignite again that fire within you. Ore que el Espíritu Santo renueva ese fuego en usted, So you can preach the good news with boldness. de manera que predique las buenas nuevas con valor, So the fear will disappear from your life. de manera que el temor desaparezca de su vida. Heavenly Father, we thank you. Padre Celestial, te damos We gracias. glorify your holy name. Glorificamos tu santo We nombre. honor and we adore you for you are great God. Te adoramos porque tú eres un Dios grande. We thank you for this beautiful day Te damos gracias por este hermoso día that you are reminding us en el cual nos estás of the recordando transformation that you brought into our world. que aquella transformación que trajiste a nuestro mundo, On the day you send the Comforter, el día que tú enviaste al Consolador, the Holy Spirit to come and dwell upon us. que el Espíritu Santo habite y habite en nuestro medio. Dear Father, I commit your church into your mighty presence. Padre, pongo a tu iglesia delante de tu presencia. You know each and every one of us Usted sabe que cada uno de nosotros whom you have gathered this morning, que estamos reunidos esta mañana, and we pray oramos for your supernatural anointing to flow. por tu unción sobrenatural que We fluya. pray for real revival to your church. Oramos por un avivamiento real para tu iglesia. If 120 people feel the Holy Spirit, they turn the world around. Si 120 personas fueron llenos del Espíritu Santo y llenaron al mundo, Your sons and daughters to whom you have gathered this morning are also ready to do what you have called us to do. los hijos e hijas que están reunidos esta mañana también pueden hacer lo que tú nos has mandado a hacer. And we pray for your move, the everlasting Father. Oramos por ti, por tu unción, Holy Padre Spirit, eterno. you breathe, oh Lord, to your church. Espíritu Santo, que muevas en tu iglesia Even as we will depart from this place, a medida que salgamos de este lugar, let your presence to continue to be manifested upon your sons and daughters, que tu presencia se manifieste en tus hijos e hijas, so that your people fulfill their destiny here on earth as your sons and daughters. que de manera que todos cumplamos el propósito que tú nos has dado. In Jesus' mighty name we En el pray. nombre de Jesús oramos. Amen. Amén.